Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bocil Farel. Apa kabar saudaraku semuanya? Mudah-mudahan sehat selalu ya. Kali ini Farel memberi video lanjutan dari part 1 yang kemarin. Oke, tanpa banyak bicara langsung saja kita ke video. Jangan lupa like, comment, subscribe biar Farel lebih semangat kontennya. Terima kasih. Ikuti saja video Farel sampai akhir dan tunggu part 3-nya ya. Truk Sumbar 32 Dayan Channel Musuh Channel tinggal Lawi nih ya presentasi Jalawi Malam ada gue komen TikTok dia. siapa titipin Jalawi Ya. Besok aku lewat om. Ya. Dayon na banyak tangan dia. ya. Gas. Tangan panjang. Apa ini Hah? Loh. Tadi lihat. Mobil tadi kan. Yang tadi kita di anjat tadi tuh. Muatan dia. Mana mau ditarik? ayo Pakai bucket tuh. ya Ya, apa semua. Udah juga. Udah gini. naik dua Naik. Ayo tapi. Kalau ragu pakai satu. Belum disetel bagus memang, cuman kesuruh nambah sedikit kan, nambah sedikit aja bang. Akhirnya di Pekanbaru lah dapatnya di mekanik Komade itu yang buat kapsul ya dari Irawan. Telepon dia kan, ada Irawan mobil WSP Hah? sekarang mana bawa kapsul dia lagi Ada Irawan, iya bawa jemper oranye kan iya oren kapsul. tahu lah Masih bawa kok kemarin tuh aku jumpa di sini jumpa. Dia dari Teluk beli 1000 kan Ada juga ya.
kalau 9. Kalau 9. Buaya darat. Halo Slebel. Bate deh. Bate deh. Jauh. Bate. Baru yang mana? Lihat orang lewat lah. Mana mau celah ukur 2 ini? Jadi kawan tuh sendiri aja lagi sekarang. Bawa jam tuh. Ya, Siapa namanya? semua. Timur. Oh, yang alat dia. Ya. Nggak bisa oleng-olengnya. Kita tekan itu. Bara tuh mantan 30 enak dia oleng-olengnya. Aku mah tante 6 oleng ah. Olengnya. Iya. Enak ya. Muatnya dari mana kalau main bara tuh Mana? gajinya tuh? Gantung apalah. Gimana permainan induk tambang? Kalau kayak kawan kemarin tuh, Sistem mau tinggal. nah, Sistem perhitungan muatan. setoran aja mobil. Enggak. Saya muatan ditargetkan muatan 32, 33. Dikasih uang jalan 24 lebih. Berapa setonnya? 150 seton. 1 tonnya ongkosnya. Berarti kalau lebih kita muat dari 32, Untuk kita. itulah hasil kita satu trip ya. Tapi kalau ada barang yang kena klaim sama kita ya bayar pakai duit itu. Kita yang tanggung jawab kalau kena klaim ya. Ya. Orangnya sistem klaim semua ya, ban klaim, Ban kecelakaan klaim. Cak kerusakan Enggak, tergantung apa yang kena. hardware itu. Enggak. Kecuali baru, kalau baru ya kena klaim. Aku di Sungai Rumbai, patah, putus begol, Ya. patah per 2, sampai Pekanbaru, patah per 4, tambah patah ya. Jadi kita nanggung. Enggak lah, Ya. enggak pernah sebelum itu ganti per sama begol. Tenang lah bosnya. Hah? Tenang bosnya ya. Tenang lah. Artis yang bawa kan. Kamrel. Kamrel. Ini rusak hampir panas sudah gue. Error nih. Iya. Naik nggak turun dia kan. Nggak naik nggak turun ya.
itu tidak apa bang? Yang lain dong. Tak nampak orang siapa. Cewek. Apa katanya? Oleng sam. Standing. Si Aldi. Oh, dia mungkin pernah nengok video ini standing. Iya. Kenapa bang standing? Hah? Kenapa bang? Muatan tuh berat belakang. Nah, angkat ya. Apa? Apa? Rantai tuh. Apa ya? Apa bang?